guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, ito na nga ho ang pagsisimula ng ating 13 episode na pagtutok natin dito lang yan sa ACTL or A Chance to Love. Ito nga ho mga friend, mga B, ang itinuturing na season 2 kung saan nga ho nagtapos ang kwento na merong Tin Kai, na merong A. Pete, diba? At iba pa. Yung kay Kenkla at saka kay I forgot the name. Ayun, kay Kenkla at saka kay Tekno. So, for this point, sisimulan na natin ang ating pagre-react. Ito na nga ho ang pagsisimula ng 13 episode run in 3, 2, and 1. Let's play. Here we go.ไล่บอลหน่อยครับไอ้วิ่งยังหน่อยดิไปไล่บอลหน่อยครับเฮ้ยพี่โน่เจ็บSo, Tekno pa nga. Ang kapatid ay si Technique. Alala ko pa yun, ha? แทงลงสนามไหมแต่ว่าพี่โน่เขานะเอาหน่อยสู้เพื่อทีมสู้ครับไปเฮ้ยGrabe, ano? Nagsimula talaga tong ating reaction sa injury moment, no? Tingnan natin, At saka itong nasasaksihan natin, mga friend, ito yung football match, 'di ba?พวกมึงจะน่าเศร้าทำไมวะไม่ชนะปีนี้ปีหน้ามีโอกาสนะเว้ยมึงคือปากนี้ไอ้แคนมึงก็ดูดีสาวๆมอนี้น่ารักตั้งเยอะแยะมัวแต่หน้าหงอยก็อดสอยหมดเลยมึงเงียบก่อนได้ไหมไว้แคนมึงด่ากูอีกเหรอพวกเรายังมีปีหน้าแต่พี่โนปี 4แล้วนะเว้ยโอ้ดูทำหน้าเข้าดีลิงเผือกมึงห่วงนี่เหรอกูเจ็บนิดหน่อยอ่ะไม่กี่วันกูก็หายแล้วGrabe naman. เลิกเศร้าได้แล้วรีบกลับมาหาอะไรเถอะแล้วโค้ชก็ได้นะไปกลับครับคุณไปครับปีหน้าเอาใหม่ครับ
ผมขอโทษนะพี่ ขอโทษอะไรวะแต่กูก็กลับมาเตะบอลกับพวกมึงบ่อยๆแล้ว แต่ตอนเนี้ย อืม มึงต้องกลับได้แล้วเข้าใจไหมลิงเผือก พี่ไปก่อนเลยก็ได้ พอดีผมกินกระไรเยอะไปอ่ะก็ฉี่เลยเนี่ยขอตัวไปฉี่ก่อนนะ รีบตามมาแล้วกัน อืมmahirap talaga. Mahirap talaga yan, di ba? Malungkot talaga yan. Kasi nung one of my possible stories to connect is yung coach namin sa isang choir competition, yung parang namin, yung nagtuturo sa amin, he was cried because we lost the fight. I don't remember if we got any placements, pero alam mo yun, iniyakan niya yung kanyang huling taon talaga. Asema si Tekno. Diba? Manima. Ganun talaga. It always happens for everything happens for a reason nga, 'di ba? Sabi nga. 'Di ba? พี่โนไม่เจ็บอ่ะถ้ากูไม่ลงแพ้ทีมก็ไม่แพ้หรอกกูเป็นคนทำให้ทีมแพ้ไม่หรอกครับนายไม่ใช่คนทำให้ทีมแพ้หรอกนายเก่งอยู่แล้วกูไม่เก่งกูไม่คุยกูทำให้ทีมแพ้กูเป็นคนทำให้ทีมแพ้ไม่ได้ทีมกูมาSinisisi niya talaga yung sarili niya. Kahit hindi naman talaga dapat siya yung may kasalanan doon. 'Di ba? ตามลูกยังไม่ยอมแพ้เป็นคนไม่เก่งหรอกใครจะบอกว่าคนที่ทุ่มเทถึงรู้ว่ายากแค่ไหนเป็นคนไม่เก่งหรอก กูไม่ได้อยากเก่งกูไม่ได้อยากเก่งกูอยากชนะกูอยากชนะSabi nga nila, 'di ba, life is like a game. Talaga, sometimes you win, sometimes you lose. 'Di ba? ฉันรู้ว่าความเจ็บใจมันเป็นยังไงอยากร้องไห้ก็ร้องอยู่ไม่ใช่เหรอกูจะร้องร้องมาเลยกูจะร้องอีกร้องให้ลืมไปให้หมดเลยนะร้องไห้กับฉันนั่นแหละด้วยใจที่เธอกับสิ่งที่ฝันจะรอคอยฟ้าของวันใหม่ที่ได้เจอกับเธอกูไม่ใช่ไม่ชอบมึงนะเว้ยมึงห้ามหายไปไหนอีกนะมึงห้ามหายไปไหนอีกนะไอ้เสก
ก็ยังหวังและยังรอคอยให้เวลาแสนนานของค่ำคืนพ้นตรงนี้แหละอยู่ข้างในเสมออาจนานจนดวงดาวลบเลือนหายไปก็ยังจะหวังทั้งที่รู้ว่าต้องผิดหวังก็ยังจะหวังในการรอคอยที่เลื่อนลอยขอเพียงแค่หนึ่งครั้งแค่ครั้งเดียว Grabe naman yun. O mamaya. Mamaya tayo sa part 2. Oh, kasi I'm watching from the playlist eh. So yun na nga ho. Minsan ito yung side point ko dito eh. Na sometimes, 'di ba, katulad ng sinasabi ko kanina, talagang lahat talaga tayo, 'di ba? Lahat talaga tayo dumadaan sa pagkapanalo at lahat din talaga tayo dumadaan sa pagkatalo. Hindi man natin talaga pwedeng sisihin talaga yung sarili natin. Pero bakit lagi nating sinisisi yung sarili natin? Sige nga. Dahil hindi ba natin matanggap ang pagkatalo natin? 'Di ba? Kung ang pagkatalo ay parang alam mo 'yon, ay mabilis lang matanggap para sa ilan sa atin, masasabi nating mabilis silang makaka-move on. Kaya lang kasi on Teen's end, dun sa end ni Teen, masasabi natin na mahirap ito para kay not kay Teen, kay Can pala, sorry. Kay Can, mahirap ito eh. It is not just because si Tekno last year na niya, kundi mas mahirap dito yung tinatawag na mahirap dito yung tinatawag na na sinasabi nga natin, 'di ba, na practice makes perfect. 'Di ba? Hindi sa lahat ng oras practice makes perfect eh. 'Di ba? Masasabi natin 'yon. Kaya lang hindi sa lahat ng pagkakataon yung pagpa-practice natin magiging perfect talaga. May kalaban tayong kaharap eh. 'Di ba? May kalaban tayong kaharap. Imposibleng hindi yan maano. 'Di ba? Oh, by the way, Highway, let's continue the entirety of the story. Ito na nga ho ang pagpapatuloy ng by the way, Highway, maya-maya pala natin saan galing yun? May nag-iingay po na may party. Guard pa kaya nga. Tinaway. By the way, Highway, alam nyo guys, as I said also, or as I mentioned, no, hindi siya ganun kadali. Kung ang isang acceptance ay madali, masasabi natin yun. Kaya lang, 'di ba? Mahirap pa rin siya, 'di ba? So by the way, Highway, simulan na natin ang ating pagrarak. Ito na nga ho ang pagpapatuloy dito sa ACTL LBC Season 2 Part number 2. In 3, 2, and 1, let's play. Wow, ang ganda ng ang ganda ng may sightseeing. Nakikita yung ating side fact sa gilid. Ahanเช้าค่ะ คุณตินจะรับอะไรเพิ่มไหมคะ ไม่ครับ ค่ะ
อืม โอ้ยตายแล้ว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 มาทำไมมาไม่ปลุกแคนอ่ะวันนี้อาจารย์ดุด้วยนะไอ้เล่อีกคนนึงไม่คิดจะปลุกพี่เลยหรือไง ปลุกทำไมอ่ะ คนนอนกินบ้านกินเมืองอย่างพี่แคน ไอ้น้องที่ไหนไม่ดีไม่อยู่เถียงด้วยเล่ามาแค่ไป Hala, mas lalo naging cute yung aso. ตื่นมาก็โวยวายแล้วดู แต่งตัวก็ไม่เรียบร้อย วิ่งไปกินไปเฮ้ยเดี๋ยวก็ได้ติดคอตายกันพอดี หมาไม่ชินอีกเหรอ พี่แคนสภาพนี้อยู่มากี่ปีแล้วอ่ะ ก็จริง เออทีหลังไปปลุกพี่แคนด้วยนะ ได้ ไม่ไปเรื่อง Ay, ang galing. ตายแล้วโอ้อืมมาแล้วต้องแถวก็ไม่มี พี่วินครับพี่ครับพี่รับผมหน่อยพี่ผมสายแล้วพี่รีบไปไหนเนี่ยผมรีบแล้ววะเนี่ยโอ้โหทำไงดีวะแค่กี่โมงแล้ววะเนี่ยไม่มีนาฬิกาโอ้โหอาจารย์ด่าแน่เลยอะ Ay, nako. Late ka na kasi nagigising eh. At saka dapat ikay nag-a-alarm. Pambirang to. Ako nga, nag-a-alarm ako eh. Kahit unnecessary alarm lang okay na yun. Kasi kailangan ko talaga magising. Diba? Pero in fairness, pag nag-a-alarm daw, effective talaga. Depende kung ikaw ay tulog mantika o tulog manok, di ba? Parang may ganun eh. Parang may ganun natang tawag, สาย no? แล้ว Oo. สายแล้วไอ้แคนสายแล้วไอ้แคนสายแล้วเฮ้ยขับรถอะไรของมึงวะนี่มาตายที่ไหนถนนมหาลัยนะเว้ยคิดว่าขับรถหรูทำไงก็ได้เหรอ Oh, inaaway mo na naman yung nag-honk sa'yo.เออ ไอเอ๋ง ช่วงนี้มันไม่ค่อยโอเคอะมึงเจอมันก็อย่าเพิ่งถามอะไรเยอะแล้วกันนี่ไง Wow! Ang wavy ng hair niya, ha? โอ้โห เพื่อนเราเดี๋ยวนี้มันอัปเกรดเป็นมอไซค์แล้วว่ะเฟี้ยวจัด Ah! Sarap. Yung layup lang yun, eh. มึงโอเคปะเนี่ยพี่เอ๊ Tapos mas makapal din ang hair ni Pan this time. แล้วมึงไม่เข้าเรียนหรอปอนขอโรงเรียนได้ป่าวะ เป็นเหี้ยอะไรของมันวะไอ้ป้อนมึงเป็นไรเนี่ย Hindi rin siya sinagot. ไอ้แอ๋มึงก็ด้วยไอ้ป้อนมึงอีก Asan yung isa pa? Di ba meron yung silang friend? Din, oh. มันต้องเป็นเด็กอินเตอร์แน่เลยพี่ผมฟันธงเลยอะไรของมึงวะมาถึงก็งอแงผมไม่ได้งอแงพี่รู้ไหมเมื่อเช้าผมเกือบจะครบ3-2มาเรียนแล้วเนี่ยไอ้บ้าเนี่ยมันขับรถปาดหน้าผมดีนะศาลเจ้าช่วยไว้ทันศาลเจ้าอะไรของมึงพี่จะฟังที่ผมเล่าต่อไปเนี่ยกูยังไม่ได้บอกมึงเลยนะกูจะฟังอ่ะแล้วทีเนี้ยมันก็ขับรถไปเลยพี่รู้ว่าเมื่อเช้าผมเนี่ยโคตรซวยเลยตื่นก็สายขนมปังก็ติดคอรอแล้วก็นานกว่าจะมาพอรถมาผมก็ขับช้าผมต้องวิ่งหน้าตั้งเข้ามหาลัยแล้วก็ไม่ได้อินเตอร์ขับรถบ้าๆปาดหน้าผม ที่ไม่ต้องงงผมรู้ได้ไงว่าเป็นเด็กอินเตอร์ก็มันขับรถหรูขนาดนั้นนะผมไม่ได้เหมารวมนะว่าพวกขับรถหรูต้องคนไม่ดีแต่มันขับรถเขาที่ขับรถตึกอินเตอร์อ่ะดังนั้นต้องเป็นเด็กอินเตอร์แน่ๆที่มันร้าย Huwag ka humikap, mahihikap din ako. Sige ka. คุณไม่จะพูดตรงนี้หลับเลยไหมฮะถ้ามันเด็กอินเตอร์จริงอ่ะก็แค่มันคนเดียวมึงอ่ะเหมารวมไม่แคนไม่รู้แหละ
ผมเกลียดมันระวังนะเกลียดอะไรอ่ะมึงจะได้อย่างนั้นจริงเหรอพี่จริงดิงั้นผมเกลียดเงินละกันเงินครับผมเกลียดครับพี่โน้ตบอกว่าเกลียดอะไรจะได้อย่างนั้น Sige, mawalan ka ng pera. ใครก็ไม่อยู่ไม่มีใครช่วยกูสักคน Oo nga, ทำ nasa ท่าเองนาน siya. ไหมจนกว่าพี่จะสติแตกจนกว่าพี่จะสติแตกได้มันนี่เลยลิงเผือกไปเปลี่ยนชุดได้แล้ว Napingot pa po, opo. Pero ito ha, kapansin-pansin din kasi wala si ano eh. 'Di ba? Wala din dito sa beginning sa first two parts natin. I know we're now in the middle of the second part no, pero wala dito si ano, si Pete ayun. Mm. หนีไปไหนอีกคะซ่อนได้แล้วไปเอ้าแล้วเอ๊ะพี่เอ๊ะเหรอนู่นเพื่อนมึงอะซ่อนอยู่นั่นอะตกลงนี่เอ๊ะมันเรื่องอะไรพี่จริงๆเหรอพี่เอ้ากูจะไปรู้ไหมล่ะมึงไปถามเองดิโหใครจะกล้า Oo. เนี่ยเวลาดูโคตรน่ากลัวเลยครับวะไปถามให้ผมหน่อยนะโอ้ยก็แย่แล้วกูไม่หาเรื่องฆ่าตัวตายหรอกอยากรู้ไปถามเอง Mm. ก็กูว่านะมึงอ่ะเลิกเสือกเรื่องชาวบ้านเขาได้แล้วไปซ้อม Tama. Tsaka business mo naman yun, not other people's ดีมากอย่างนั้น business. แหละความรักนี่ยุ่งยากชะมัดเลยไม่เห็นอยากมีแฟนเลยไปหาอะไรกินดีกว่าเอ้าเฮ้ยไอ้คันไปไหนอ่ะเดี๋ยวกลับมาซ้อมก่อนพี่เอมึงเลิกทำแบบนี้สักทีเถอะว่ะไอ้เอมันไม่อยู่กูแล้วเว้ยแม่งไม่อยู่กับกูอีกแล้ว ใช่เว้ยมันไม่อยู่กับมึงแล้ว แล้วถ้ามันมาเห็นสภาพมึงเป็นแบบเนี้ยมึงคิดว่ามันจะมีความสุขเหรอวะที่มันเลิกกับมึงก็เพื่อตัวมึงเองเว้ยแต่กูไม่อยากให้มันทำแบบนั้นบอกวะมึงเข้าใจบอกวะ Ah. Again. Maganda yung sinabi niya eh. Ano, paulit doon. He will be happy. ที่มันเลิกกับมึงก็เพื่อตัวมึงเองเว้ย Kasi nga nagets ko na. So, kasi 'di ba in the previous season, ayaw niya nung siya'y tinutulungan, ayaw siya nung parang ayaw niya ng regalo na something in return. Ang dami niyang ayaw eh. 'Di ba? Kaya lang syempre dahil sa pagmamahal, alam mo 'yun, he made, alam mo yun, ito naalala ko to ha kasi pinakita to sa finale that he made his own crafting eh. I forgot if that's the finale episode or the penultimate episode no. May craft siya na alam mo yun na very simple gift. 'Di ba? Na nagustuhan niya kasi kasi ang pagkakaalam ko sa storya ni A, ang gusto ni A yung manggaling talaga sa puso mo. Na walang perang involve. Parang ganun eh. So tuloy tayo in the last I think the last 22 seconds. ไม่อยากให้มันทำแบบนั้นบอกวะมึงเข้าใจบอกวะ So nasa kanya ang problema. มึงต้องยุ่งกูเหอะ So nasa kanya ang problema technically. Kasi alam niyo yun guys, we are in the matter of a situation na nag-break up pala
'Di ba? Nag-break up pala sila na hindi natin alam. 'Di ba? And alam mo 'yon, kaya nga naging sila 'di ba? Kasi ang kailangan nila isa't isa Kaya nga yun yung nangyari. Kailangan nila ng katuwang, which is isa't isa talaga. Kaya lang I'm just wondering in this situation 'di ba? May mas malalim pa bang pinanggalingan ang paghihiwalay? Abangan natin dahil sisimulan na natin kaagad-agad ang ating final part. In 3, 2, and 1, let's play. Ang tahimik naman. Di ba? Oh, can you take care of you? Yun lang mahihiling niya. Ba't ganun yung request niya? Naiyak ako dun. Naiyak ako dun. ต้องอย่างนี้ดิวะ โอ้โหโอ้ยเซ็งเว้ยเซ็งอะไรวะ จะอะไรซะอีกอ่ะก็ชะตาชีวิตที่แสนเศร้าของคนอย่างกูไงเพื่อน เพื่อนอย่างไอ้เอก็หายหัว เล่นเกมก็เล่นไม่ชนะสักที โอ้ยเซ็งไอ้เกมนี้เปลี่ยนโซนเรวิลูชั่นปะเฮ้ยกูก็เล่นอยู่นี่เอาไปกินมึง เฮ้ยขอบใจมากมึง ไม่ได้ไอเทมได้ขนมอะไรเองดีวะเนี่ยไม่ใช่แค่ขนมนะเว้ยแต่เอาไปลุ้นไอเทมในเกมได้นะมึง สุดยอดเลยว่ะงั้นกูขอนะ เนี่ยใต้ถาดครับแรกที่ในเกมจริงเนี่ยมีรหัสอยู่มึงดูดิกูขอหมดเลย Gamer na. Ayan yung ano talaga yun. Gamer na gamer talaga yun. เป็นไงบ้างวะจะอะไรอ่ะนอกจากมึงไปกินอะไรมาเนี่ย กินขี้ Yeah! มาตอนไหนไม่สิ่งใครอ่ะแต่เมื่อกี้มึงเล่าต่อดิมึงไอเอเป็นไงบ้างอะกูอยากรู้ อยากรู้เหรอมึงไม่อ่านเลยดีกว่า โอ้ยอะไรวะ เกมต่อดีกว่าเนี่ยนะมึงอ่ะโอ้ ไม่ได้รู้เรื่องไอเอแต่ได้ของกินก็ยังดีมันอร่อยอ่ะ Gusto mo makimarites pero may pagkain. May code daw yun kala. ทุกคนก็ไม่ได้ยังไงวะทุกคนเนี่ยให้เกมต่อไปแต่มันก็สงสัยไม่ได้นี่ว่าทำไมเอ๊กับไอพีมันเลิกกันวะรักกันจะตาย
กะกะมึงว่าใครเกะกะหลบไปฉันจะเดินกูไม่หลบทางเดินไม่ต้องเยอะแยะก็เดินไปดิหลบไปฉันจะเดินงั้นมึงก็รอไปเลยกูไม่หลบหรอกทำไมพ่อไม่ใช่ของมหาลัยเหรอนายไม่รู้จักพ่อใช่ไหมพ่อมึงมีความดีต่อสังคมขนาดนั้นเหรอถูกจารึกในประวัติศาสตร์เลยปะแต่ถึงพ่อมึงถูกจารึกอะกูไม่รู้จักหรอกนะกูตกสังคมอะฉันนามสกุลเมธาแล้วคุยกับคนโง่อย่างนายเสียเวลาทำไมกูยอมรับก็ได้นะ Yan na naman siya. Yan na naman yung linyahan nun. ไม่ได้กูทำตัวชั่วๆแต่คนอื่นอย่างเงี้ยพูดจบยังจบแล้วก็ปล่อยไม่อยากเสียเวลากูเลยนี่มึงด่ากูเหรอไอ้เหี้ยกลับมาคุยกันก่อนดิยิ่งโมโหยิ่งหิว Gutom lang pala. Gutom lang talaga yan. Hindi ka nagfa-function as well, oo. Oo. Ganun tayo pag gutom tayo, hindi tayo makapag-function ng tama eh. Oo. Pero ang sad pa rin nung kung in case na magka-problema, 'di ba si A, if ever na maharap sa trouble, kailangan nandun si Tin.ไอ้แคนโอ้ยอะไรของมึงวะ Ang ingay na naman niya. ก็กูงุนงิดแต่กูงุนงิดเป็นใครมีสิทธิ์ด่ากูอย่างนั้นน่ะไปหาว่ากูโง่หาว่ากูเกะกะแล้วไงพ่อแม่ไม่มีสิทธิ์ด่ากูขนาดนี้เลย Ayan, no, alam na namin ang kwento. หรือน้อยไปเนี่ยเป็นบ้าอะไรของมึงอีก กูไม่ได้บ้า We. คนที่พูดว่าตัวเองไม่บ้าก็บ้าทุกคนแหละเว้ยไปตัวไหนไปศูนย์พยาบาลเนี่ยเดี๋ยวกูพาไปคนอื่นเขารำคาญเสียงโวยวายของมึงแล้วเนี่ย ไอ้จ๊อบมึงเพื่อนกูนะเว้ยไม่ต้องข้างกูดิวะมันด่ากูเกะกะไม่พอหากูโง่สังคมอีกไม่รู้จักพ่อมันใครๆก็รักกูไม่ใช่ไปถามพี่โนวิชัยไม่ทัน Ang ingay mo. กินแล้วเว้ยใครๆก็รักกูอยู่กูก็มีความสุขอยู่วะไอ้จ๊อบมึงจะไปไหนอ่ะ ไม่รู้กูหิวข้าวขี้เกียจฟังมึงแล้วตอนแรกกูกับมึงอันนี้กูไม่เอาแล้วอยู่กับมึงแล้วพานจะประสาทแดกว่ะ เฮ้ยรอกูด้วยดิวะ Patay ka. Patay ka. Ang ingay mo eh. Mabalik tayo kay Natin. ผมขอไปนอนด้วยนะครับคุณพ่อเรื่องนั้นผมว่าน้องยังไม่พร้อมที่จะฝึกงานหรอกครับกะไว้แล้วต้องเป็นแบบนี้อ่ะ Parang familiar. Parang familiar yung guy. เดินหนีออกมาแบบ Kasi เนี้ย ba ito si Aya Red? หน้าเราเลยนะติต้องการอะไร Hindi ba siya sitol sa kwet? Oh my gosh! แต่ Si Aya Red! Hoy, ano ginagawa mo dyan? เรื่องฝึกงาน ผมอยากฝึกงานที่บริษัทแกเพิ่ง19ตอนคุยอายุ19ผมก็ฝึกงานที่บริษัทในฐานะคนส่งเอกสารแกทำไม่ได้หรอกผมทำได้แกทำไม่ได้แกไม่ได้ถูกเลี้ยงมาให้เจอความลำบากคุณก็เลยไปบอกพ่อแม่งรับผมเข้าทำงานใช่ไหมพี่ในแง่อะไรอ่ะบอกแล้วไงว่าอย่าเล่นละครจะอ้วกหน้ากากที่ใช้แสนดีอ่ะไม่มีใครเขาเชื่อหรอก Shoot, magkapatid pala kayo dito sa kwento แก nito. ต้องรู้ว่า
พยายามให้ตายไปจริงๆแกก็ไม่มีวันตามพี่ทัน Grabe, no? Basta pag nagseryoso talaga mukha niya, no? Pag higanti na yan. Oo. I assume that's not Tul, ha? I'm not assuming that he is Tul in the story. Hindi ko alam kung sino siya. Oh my gosh! Nakalagay dito si Tul. Si Tul? Oh. Wait lang, I'm using MDL or my drama list. Siya pala si Tul? Oh! Okay. Tapos, tuloy tayo sa kwento. ยังไม่อิ่มเลยอ่ะไปให้พี่โนเลี้ยงข้าวดีกว่า Ay, โทษครับ Diba sana? มึงมาได้ไงอ่ะ จะมาหาเรื่องเหรอกูสู้นะเว้ยบ้าเลยโอ้โทษมึงกูไม่ได้ตั้งใจไม่ออกเหรอวะเดี๋ยวกูช่วย อย่ายุ่งกิกะ ครั้งนี้ความผิดกูขอโทษให้กูช่วยเถอะฮะ อย่ายุ่งเลยปะหลบไปไม่ บอกให้หลบไป หลบก็ได้ แต่หลังจากที่กูรับผิดชอบสิ่งที่กูทำก่อนนะทำกูมา Saan siya dadalhin? อยู่นิ่งๆอยู่วะน่ารีบซักออกหรือเปล่าเดี๋ยวมันจะเป็นรอยออกมาดีกูชอบทำเสื้อเลยอ่ะมึงดูดิเป็นแถบเลยไม่ตายไม่ตายหรอกมึงซักสะบัด2-3 ทีก็แห้งแล้วช่างเถอะยังไงต้องทิ้งมาดีเสียดายของมึงรู้ป่ะมากูสอนมาว่าคนเราต้องรู้จักใช้เงินยิ่งเป็นเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของพ่อแม่อะเราต้องยิ่งรู้จักใช้นะเว้ยและอีกอย่างหนึ่งอ่ะมากูสอนให้รู้จักรับผิดชอบกูทำเสื้อมึงเลอะกูต้องมาซักให้มึงเนี่ยเห็นป่ะสะอาดแล้วมึงไงวะ ฉันไม่ได้ชื่อมึง เอ้าถ้ากูไม่รู้จักชื่อมึงอ่ะให้กูเรียกมึงว่าอะไรเรียกไอ้คนชั่วไอ้คนที่ใส่ไม่ดีไหม Mm-hmm. ติงไม่ถามนั้น อ๋อไม่ได้แค่นะ ไม่ได้ถาม พูดใจคนซักเสื้อให้ได้ไงวะ ฉันไม่ได้ขอ ไอ้นิสัยไม่ดี ไอ้คนลืมบุญคุณ ไอ้ ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าถึงฉันไม่ได้ขอแต่นายก็ซักเสื้อให้ฉันดีจะเอาอะไรว่ามัน มึงที่กูซักเสื้อให้มึงอ่ะเพราะกูเป็นคนทำผิดกูต้องรับผิดชอบ Mm, กูไม่ต้องการ tapos, ของมึงไม่ต้องการเงินมึงด้วยคนอย่างกูอ่ะซื้อไม่ได้ด้วยเงินหรอก yun na naman siya. Yan na naman siya sa dialogue niya, you can't buy me with money. Pero gusto rin naman niya, ayan. Gutom ka, no? เงินนั่งรอเลยอ่ะ Mm. มึงขำอะไร เปล่า ก็เนี่ยมึงขำอยู่อ่ะ ฉันเปล่า มึงขำอยู่ Uy, hindi kang umingiti. Siyempre, hindi mo matitiis yan. Ano ka ba? Pagkain yan eh. น้ำผมอะไร Mm. จะลองท้องไหมล่ะ Wala kang choice. ก็จำไว้ด้วยนะ Pero sinasabi niya, ไม่ได้ชื่อมึง para ใครอยากจับ sinasabi มึง niya, ไม่อยากจับซะหน่อย para sinasabi niya whether I like it or not. เดี๋ยวหน้าเงี้ยลูก Matuwa ka pa nga, binigyan ka ng pagkain. Di ba?
there was something with that breakup din. Napansin ko yun. Kasi 'di ba sinasabi din 'di ba na this might be, correct me ha, paki-correct ako. This might be my last message, parang ganon. Or maybe, 'di ba parang ganon. Nagugutom na tuloy ako. Si Ken kasi. ให้ฉันได้เจอคนที่รอคนนั้นก็ยังจะหวังทั้งที่รู้ว่าต้องผิดหวังก็ยังจะหวังในการรอคอยที่เลื่อนลอยขอเพียงแค่หนึ่งครั้งแค่ครั้งเดียว Alam niyo yun guys, ayun, abangan niyo yun sa next episode, itong nakikita niyong panandalian lamang. Oo. By the way, highway guys, balikan lang natin ang bahagyaan yung mga nangyari dun sa pinakitang message nga kanina, no. Ito yung sinabi kanina. Balikan lang natin ang panandalian ha, kasi kahit nakamute na lang. Kasi we are now on the commentary naman eh. So, ito yun. So, di ba, I don't know what to say. Ayun, isa-isahin lang natin. I don't know what to say. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko. Kasi ang haba ng message pati niya dito. But I would like to ask a favor. I know that you hate students from Thai program. You don't like A. But everyone is really nice. I want you to open your heart. But that's not what I will ask for you. Can you take care of A for me? Di ba yun yung sinabi nga niya? I know that I'm troubling you. Alam ko nakakagulo ako pero kaibigan kita at ikaw lang yung maaasahan ko. I'm not asking you to look for all the time, but can you promise that you will help him? This is my last request. I don't know if this will be my last email to you or not. So medyo nasad ako ng bahagya doon. Sa this will be dun sa last point na yun ano yung sabi, I don't know if this will be my last email for you or not. Kasi nga dahil dito sa nangyaring ito, 'di ba, na sinasabi nga na breakup. And kung meron mang dapat sisihin sa breakup, it is not it is not A or it is not B, but it is just the destiny. 'Di ba? Hindi sila pwede maghiwalay nang hindi sila destined. 'Di ba? Alam mo 'yon, well, that's my perspective Pero kasi may mga destiny din talaga na naghihiwalay. Or para may mga tao din talaga na naghihiwalay dahil syempre sa itinadhanang limitasyon lamang para sa kanila. 'Di ba? Dito sa mga napansin natin sa first episode na ito, sa full run na ito ng first episode, nasaksihan natin yung tinatawag na nasaksihan natin dito yung tinatawag na yung parang binigay niyang lahat Yun nga lang syempre, binuhos niya kasi yung kumpletong pagmamahal kahit hindi umabot ng pangmatagalan. Parang masasabi nga natin ang napakaikli ng panahon na sa kanila na sila'y nagmahalan 'Di ba? And alam niyo yun, kung ito man napagsisihan ng isa sa kanila, marahil si A yun. Kasi si A lang yung nakikita natin dito 'Di ba? And we are not seeing Pete as of the moment. We are not seeing Pete based dun sa mga trailers, based dun sa mga pinakita na sa ating mga teasers, wala siya 'Di ba? And that's very questionable. Nasaan siya at this point in time? 'Di ba? So yun nga mga friend, mga B, ang naging kabuuan ng ating unang episode na reaction sa naging pagtutok nga natin dito lang yan sa unang pasada o sa unang ratsyada ng ACTL or A Chance to Love. Maraming salamat po. Ako po si Nathaniel Swida.
This is my commentary. This is my own opinion. And this is my own reaction. This is me, Nathaniel. So keep safe. Have a great day. And always remember to stay strong. Choose to love. Fight for what is right. And to be loved. At kayo po ay patuloy na nakatutok. Dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat. Have a great day. And stay safe. And bye!